Jos. Oh, maling yo. Apa jiko layangan gue? Ini apa tuh ya? Kurang lu. Jos. Antem. Yo. Alah, siapa tuh? Hah? Oh, yuk tegen yuk. Gatal kan lho, Ini. Oh, tegen. Hasilnya nak ini ngumpul. Tangan ini loh. Apa kok sendaren iki? Kak. Baru yang cepat loh ini. Ini kan udah beli ya. Aduh, Siliwangi. Loh, Tik. Sapa, Dun? Siliwangi gitu. Coba aja, aduh. Wah, tadi rasa lah pengen. Pengen rasa lah bisa mantap neng anu, Dek.
Oke guys, terbang. P to A. A. Maju sih, maju. Oke, panjer. Oke guys, layangannya mudun. Ini agak ekstrim. Layangannya hampir jadi tumbalnya kali baru. Gur kali guys. Dilihat Don. Ini layangan nih. Pada guys. Boyo. Lagi apa ya juga ya? Pon kali. Hah? Pon kali penak wat-watuan. Kira coba tengah. Oh, malah yo. Apa juga layangan gue? Layangannya jugur kali, guys. Oke, kita akan ke sana dulu. Oke guys, layangannya ning kono kae. Piye iki, Pak? Nyelat. Ayo bismillah. Si, lalu. Aduh. Ini adalah kali yang dulu menggunakan layangan saya guys. Layangan big size. Jangan apa ya, tulisannya SI ya guys. Ketir. Jadi ini gini guys, tunggulnya para wani. Wes. Layangannya mami. Ngeri gak? Wah gendeng lagi. Dari cuma dari. Dari cuma dari mana? Layangan tobo kali. Woi sip. Oke, kita akan tegak dulu. Oke, layangan sudah bisa dievakuasi. Entah apa yang membuatnya medun, tapi yang jelas ada anginnya membat guys. Oke, terima kasih. Salam bor.